purt'anipki kullakanakasa, yasta aruskipt'arakiñäni, yasta sistanwa ninkharasa aksa tuqina, Radio San Gabriel tuqiru purt'aniwarakiwa, nayrïri kullaka, khititix jupaxa p'iqinst'awayki, nayrïr pachapuni, sistanaya, aka Bartolina Sisa, ¿no? Bartolina Sisa, uksa tuqita, jupax p'iqinst'awaraki. Jupasa jachaqt'asiwarakiw kunati jichhürunakan Bartolina Sisa jay ukax mä partido político jay ukar alcatataxiw. Nanaka utt'ayawaytwa jani mä partido político jay ukar sarañapataki. Yaqhipa kullakanakaxa, aka Bartolina Sisa jay uksan kullakanakaxa, qullqi laykuwa sarapxi, qullq apaqt'asipxi, ukat jani kamsapkisa, ¿no? Jay uka utji jichhürunakan, may maya partido políticonakampi qhumantasipxi, ukaw jan askïkiti, sasinwa kawkïr kullakatixa, Lucila Mejía de Morales, jupax qhanañcht'awraki. Nayaw utt'ayawayta Bartolina Sisa, jupaxa khaysa provincia Aroma, jay uksa tuqitanaw, ¿no? Ukakipkaraki yasta chachapampi, uksaru purt'aniwaraki, ¿no? Jupaxa yasta jiliri, jilat kullakanakaxapxiwa. Niyaw 80 maranixa sasinwa jupax qhanañcht'awraki. Aka Chiaramani Umatoma jay uksa tuqitaw kullakitaxa. Kullaka Florentina, jay jupamp chikt'ataraki jutant'awayapxarakitan. Jupanakawa fundadoras aka Bartolina Sisa jay uka, sistanwa uksa tuqita sarant'arakitan, ¿no? A ver, jupa kullakaru arunakap ist'apxarakiñäni kunatixa kakipka Radio San Gabriel tuqiru purt'aniwaraki. A ver, ukamp chikacht'asipxañäni. La Mejía de Morales, jupampi, jupaxa khayapacha maranakana, 1977 uka maranwa irnaqaña qalltawayatayna khaysa provincia Aroma uksana, jupaxa mä irpirjama uka comunidadana. Uka pachanakax Club de Madres, yaqha tantachawinakaw utjäna, así. Ukhaw jupaxa irnaqaña comunidadapana qalltawayatayna. Ukatxa 1980 maratwa jupaxa chhikllataxarakitayna ejecutiva Federación Nacional de Mujeres Campesinas de Bolivia, Bartolina Sisa tuqita. Jupa kullakampiwa kanktana, jupa mamitasaxaspawa akaxa, ukhamaraki jupawa tunutpacha qalltayaway. Juparu katuqt'añäni. Kamisaki, mama Lucila. Walikiwa kullakanaka, jilatanaka, nayancha horasana aka Radio San Gabrielar purt'ankasina payt'awayawa. Nan sutixasti Lucila Mejía de Morales satat. Nayaxa provincia Aroman, cantón Chiarmani, ukan nacibita, y nayax trabajawaraktwa como profesora de cocina, repostería, uka colegio Chiarmanin. Ukatxa trabajakiraktwa, janiw wali t'aqhisiña utjan campona, porque siemprepini wali ch'axwatasnana, warminakaxa janiwa libremente arsusiñas utjkänti, ni libremente fácil sañasa, mamá tiene que ir. Primero tenemos que consultar a la mamá. Ukat recién tatarux apayli, tatax recién jiwasarux churistan si puediw o janiw sasin. Ukhamarakiwa reunionanakan mamanakaxa, janiw jupanakax arsutanakapaxa wali suman, pero janiw chachanakax ukxa rechazapxan, ¿no? Janiw warmin arupakichixay uka janiw. Ukhama sasin, jichhür tiemponsti wali valorataxi mamanakax, jupanakax arsupxi y kankayapxi y lograpxi, ¿no? Entonces, nayaxa walja cosasanak armt'axta, aka usutax layku, ukanakaw usuntawaytwa, pero wali suma amtatanakaxa utjaski p'iqina, pero jani puedti sarnaqaña, ukat anchitanxa aka kullaka Florentina jawst'itu, uka taypi arunt'añataki kullakanakar jilatanakar. Ch'aspa. Bueno, hermanas y hermanos del país, estamos con la Lucila Mejía de Morales. Ella es la fundadora de Bartolina Sisa. la Federación Nacional de Mujeres Campesinas Originarias de Bolivia. Jupaxa provincia Aromata, jupax kunapachatixa warminakax sinti jan walt'ayatäxapxayätwa. Warminakjamax janiw yäqatäxäsanti. Janiw uraqinïkasansa, janiw educacionarus mantañataki, colegiorus, universidadarus mantañatakix kasükänti ukapach maranakaxa. Ukatwa Lucila kullakaxa, khaysa Aromanxa, hasta San Antoniot, hasta Caracolkamapï, warminakax luki qallantxapxatätax, kullakit, ¿janiti? Ukata kunapachatixa aka mä golpe de estado utjänxa, ukapacha. Ukapachatpï, ukatxa, kunarakinsa, económicamentexa, aymaranakax, quechuanakasax, jiwasan, juyranakasax, sinti jan valoranipunïxänxay. Ukatwa warminakax sayt'asitänxa, ¿no? Ukatxa warminakaxa urupï lukiyänxa, wawanakampi, taykanakampi, ukham, hasta awichanakas lukiyrantatan taypi, thakhir qununtata, hasta ukham. Ukatxa ururakipï, jilata Rosendoraki ukax Aromax hasta chachanakampi, awkinakampi, hasta waynanakas lukiyrantarakïnxa, ¿janiti? Ukhamata democracia jikxatañataki. Ukatpï mä lup'iwix utjataynax Genaro Flores, ukhamarak yaqhip jilanakampi, kamisarak jiwasakisti, chachanakakisti ch'axwsnasti, kunat jan warminakax ch'axwañ qalltarakispasti. Ukham ch'axwañatakixa, warminakaxa organist'asiñapaw, tantacht'asiñapaw sasaw siristu, ¿janiti, kullakita? Kullakita Lucy, ukatjamapï uk warminakaxa ukapachaxa y hasta Genaro Floresaxa taqpach departamentoruy satayna jupax, Confederación 79-nxa utt'asiwaychix. Ukat uka sataynaxa taqpacha jiliri departamental jilanakaruy, Tupac Katarinakaruy sataynax, warminakaru jumanakax tantacht'anpxätaw, congreso apañäniw sasa 79-na. Uka 79-nxa aplazasiwayiw mä congreso warminakat, ¿janiti, kullakita? Ukata, janiw, siguikipuniw akax sarañapaw, sarañapaw, ukatwa apasiwayaxa congreso 80, 10 de enero. Ukapach maran. Ukapach maranwa, kullakita Lucyxa, utt'asiwayi jiliri primer congreso y primer p'iqanchiri kullakitaxa Lucila Mejía de Morales, provincia Aroma, khaysa Umatuma uksan jakasirin jupax, ¿no? Entonces, ukwa qhanañcht'awirist anchhit ratun juma, uk'amp arxataskakim, kullakita. Jan uka jilata Rosenducha. Jan uka jilata Rosenducha. Micrófono. Hermanos, especialmente qawqhanitixa kankapta, hermanos periodistas, taqi jumanakaru agradecipsmawa aka invitación luqtapta aka Lucilaru, khititix nan esposaxawa. Hermanos, ¿no? Porque qhanañcht'awayiw hermana Florentina. En realidad, ukhampi nichkanwa, kawkits uka qalltaway. Janiw Genaro Floresakikitix, sino walja dirigentenakawa sapa provincian utjarakïn. Jupanakamp compañt'ataw ukax amtaway. No, janiw ukakikis Central Obrera Boliviana. Lichin Oquendo, jupax ukamp chikarakiw saltawaya. Ukat Lucila sirina, mama Bartolina sasa. Entonces, jay ukhataw qalltawaya ch'axwañaxa. Pero a pesar que Lucilaxa primeronakatpach ch'axwawayatayna. Kunasatixa discriminación ukawayan desde la casa. Aka Emilio wawakichi. Emilio wawax janiw istu sarañapäkiti. ¿Acaso jupax corregidor lurarpatich warmisti? ¿No? Entonces, ukat Lucila ofendisitaynay. Qhipaqa nayampi junt'uwaptwa, naya La Pazaru jutta estudiiri, juttwa, tal vez trabajir mantxta, jay ukhama qhipanxa, jupa utan ust'asi, jutanakan, ukas utan, jumax warmikitaw sarxam. Incluso janiw na aka instanciatäktas sarxam. Chachaw puyrakan. Otro coraje, mayamp jupax, ¿cómo discriminastan warminakarusti? Ukat amt'asipxi taqi ukanakampi, ay ideaxa utjänwa mä kimsa propósito. Aka Federación Nacional de Mujeres Campesinas de Bolivia sayt'añataki. Nanak chachanakjamaxa yanapapxaraktwa. Jilanakaxampi, walja dirigentenakampi, aykuwan. Kamachiñas ak lurañäni. Ukataw utt'asiwayi, warminakaxa, janipiniw polleran warminakax oficinakan, jichhürunakan uñjtanwa, uk trabajapxi, kamisa, juicionak aka uñjtwa, polleran warminak doctoranak. Janiw ukanakar utjkänati. Uka objetivopanxa, akat qhipuruxa, polleran warminakawan trabajarni. Los jilax siwa, objetivoxa cumplisiwayiw, deber cumplido. Pero con el correr del tiempo, hermanos, desbaratasiwayiw akaxa. Janiw suma funcionawayxiti, istatakix dirigente, warminak dirigentexa, janiwa ukaxa gobiernor yanapiritak satäkiti. Dirigente warmixa janiw khitin sirvientepat satäkiti, sino basinaka jupanakarux nombre, jay ukanakatak, ukanakat sayt'iriñapaw siws, jawjam amtampiw lurt'asiway. Entonces, jichhürunakanxa utjistwa dirigentenaka, qullqi layku, jan ukaxa si mä juk'anaya jilïrjam walt'atasas, jay ukham mentalizañatak, jay ukhamakixiw, ¿no? Janiw utjiti jachaña wasipatxa, ¿no? No solamente de las mujeres, esto está pasando a nivel de los hombres también, ¿no? Eso, hermanos, quiero decir, sinceramente, el hablar el por qué esta federación, hermanos, va hasta ahora sería grande, pero a grandes rasgos, hermanos, lo quiero decir esto porque felicidades, en primer lugar, a todos ustedes quienes están llevando esta perspectiva de poder lograr el objetivo que hayamos trazado más antes. Ya somos viejos, ya no podemos dirigir, ya no podemos estar ahí en las reuniones. Solamente le vamos a dar idea a los jóvenes para que ellos conduzcan nuestro país, nuestro Bolivia. En realidad, hermanos, eso es el objetivo principal. Y no queremos dejar así, siempre darle el ánimo a todos los jóvenes, a todos los hermanos. Iremos siempre a pasos de aquellos dirigentes buenos que han hecho, como Genaro Flores, Tupac Katari, Bartolina Sisa, todos ellos son campesinos, quienes tienen una historia grande en lo pasado, y nosotros también llevaremos hasta poder lograr el objetivo que estamos pensando. Gracias. Awaytan jilat kullakanaka, jilata Rosendo, jaypas ukakipkaraki mayast'asiwayta, kaxa sistanwa esposapampi, kullakita Lucila Mejía de Morales, ¿no? Lucila Mejía de Morales, jaypaxa, irnaqt'awayatanwa nayra pachanakaxa, kawkitixa, Domitila Chungara kullakampi. Ukakipkaraki, aka sistanwa, CSUTCB, jay uksa tuqin ukamarax p'iqincht'askatanwa jilata Genaro Flores, jupas alaxpacha ukank'araki. Jay ukaw ch'axwawinaka utjäna, markas uñtasawa sasin, juk'ampi arst'away, kaxay hasta mä juk'ak ist'awaytan arunakapa. ¿No? Kullaka Lucila jayupax. Nayaxa fundadorjama, aka Bartolina Sisa taypinxa, kullakanakaxa, jay uka pachanakax, wali jisk'achataw jikxatasipxayäta. Janiw yäqatapkayäti. Sasin jupax walipuni arst'awayi, ¿no? Kunatix ya jupaxa, niya 80 maranïxaraki jilat kullakanaka. Ni hasta juk'aki sartxaraki jupasa. Jilata Rosendo, ukakipkarakiw nayax yanapt'awaytwa, aka marchas, bloqueo, jay ukampi sarant'awayapta. Niya más Domitila Chungara kullakampixa, y hasta katjata, nuwjataw jikxatasiwayapta uka maranakaxa. Khaysa Oruro, Potosí markaruw apapxitu, sasinsa arst'away, ¿no? Jumanakasa arst'anipxätay. A ver, jichhürunakanxa, Bartolina Sisa, Ukakipkaraki, aka CSUTCB Tupac Katari jay uksankirinakasa, kuns lurasipki. Kikipa markanakapamp chikt'ata irnaqasipkiti. Kunati kullaka Lucila sänwa, kullakanakax janiw ullt'asiña, qillqt'asiñ yatipkänti, jay ukanakaru yanapt'awayapta. Ukatxa p'itañanaka, sawuñanaka, jay ukanaka, juk'ampi, ukampi chikacht'asipxañap kullakanaka. Jani utanaki qhiparapxañapatak, jay uka ch'axwampi sarantawayapta sasin.